you don't need to be fluent to survive in Spanish. But if you don't know these phrases, hotels, emergencies, real situations, you'll freeze. So in the next few minutes, you'll learn Spanish that can actually save you. Let's start. I have a reservation. Tengo una reserva. I have a reservation. Tengo una reserva. Do you have rooms available? ¿Tiene habitaciones disponibles? Do you have rooms available? ¿Tiene habitaciones disponibles? A single room. Una habitación individual. A single room. Una habitación individual. A double room. Una habitación doble. A double room. Una habitación doble. How much is it per night? ¿Cuánto es por noche? How much is it per night? ¿Cuánto es por noche? Is breakfast included? ¿Está incluido el desayuno? Is breakfast included? ¿Está incluido el desayuno? What time is checkout? ¿A qué hora es el checkout? What time is checkout? ¿A qué hora es el checkout? My room key. La llave de mi habitación. My room key. La llave de mi habitación. Is there Wi-Fi? ¿Hay Wi-Fi? Is there Wi-Fi? ¿Hay Wi-Fi? What's the password? ¿Cuál es la contraseña? What's the password? ¿Cuál es la contraseña? The air conditioning doesn't work. No funciona el aire acondicionado. The air conditioning doesn't work. No funciona el aire acondicionado. I need more towels. Necesito más toallas. I need more towels. Necesito más toallas. Can you clean my room? ¿Pueden limpiar mi habitación? Can you clean my room? ¿Pueden limpiar mi habitación? Part 10. Emergency phrases. Urgent situations. Help. Ayuda. Help. Ayuda. Emergency. Emergencia. Emergency. Emergencia. Call the police. Llame a la policía. Call the police. Llame a la policía. Call an ambulance. Llame a una ambulancia. Call an ambulance. Llame a una ambulancia. I need a doctor. Necesito un médico. I need a doctor. Necesito un médico. I'm sick. Estoy enfermo. I'm sick. Estoy enfermo. I'm sick. Estoy enferma. I'm sick. Estoy enferma. My hurts. Me duele. My hurts. Me duele. I have a headache. Me duele la cabeza. I have a headache. Me duele la cabeza. I have a stomachache. Me duele el estómago. I have a stomachache. Me duele el estómago. I need a pharmacy. Necesito una farmacia. I need a pharmacy. Necesito una farmacia. Where's the hospital? ¿Dónde está el hospital? Where's the hospital? ¿Dónde está el hospital? I've lost my passport. He perdido mi pasaporte. I've lost my passport. He perdido mi pasaporte. I've been robbed. Me han robado. I've been robbed. Me han robado. I need help.
Necesito ayuda. I need help. Necesito ayuda. Do you speak English? ¿Habla inglés? Do you speak English? ¿Habla inglés? Now you're not just learning Spanish, you're ready for real-life situations. Practice these daily and you'll never feel lost again. Subscribe for more powerful Spanish. See you in the next lesson.